Ó daijja. Óra daijjó. Ilmam uddare tor ma negoré bóin, tor maaré de tor bóinore, tor beçire dili de. Há? Íte e Ruáingar fuain militárire iín dil diya. Buijjó né? Ítarar bafma síñor ói giyói goi, beçiyan rari ói giyói, fuain síñor ói giyói goi. Tui basi táikko de dari hodin rakí, kemottu baár decót thelú mari mari, há? Giya de, sula de, sémot de, fuaindóttu riyal nai. Buijjó né? Eñ hoó, tor dilmar moidde hodún diyé falla. Halar fua hala. Há? Tui itaráre mari félai di, dilmar moidde rani dito osé na. Itarár bafma síñor ói giyói, beçi rari giyói, fuain síñor ói giyói goi. Halar fua hala. Tor beçi, tor fuain dóri or kemot boi táikkos. Zeb bóraibálla de, fet bóraibálla. Há? Halar fua hala. Lidar marodde dilmar moidde are. Hañkir fua, tui añár kilip loiyóre tui TikTok kiyólla banaiyós? TikTok ottu tore download gorí añí gurubot diyí de. Hañkir fua.